Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton atau para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana yang telah kita jadualkan, pada pagi ini kita akan teruskan membahas kitab Hakikat Dua Kalimah Syahadat, siri yang ke-14. Maknanya kita telah 14 minggu bersama untuk membahas persoalan akidah yang berpaksi atau berlandaskan dua kalimah syahadat. Pada minggu-minggu sebelum ini kita telah memperkatakan tentang tauhid. Tauhid terbagi tiga. Kalau kita mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, dipanggil tauhid rububiyah. Tapi bila kita mentauhidkan Allah dari sudut nama dan sifatnya, maka namanya tauhid asma wa sifat. Dan terakhir, apabila kita mentauhidkan Allah dari sudut penyembahan, hanya Allah saja yang kita sembah, tidak yang lain, dia dipanggil dengan tauhid uluhiyah, atau nama lainnya tauhid ibadat. Nah, ibadat pula atau tauhid ibadat inilah pembeza utama antara Muslim dengan non-Muslim, yaitu keyakinan kita hanya Allah saja Tuhan yang layak dan berhak disembah. Kemudian kita bagi pula ibadat kepada empat. Ada namanya ibadat hati, ibadatul qalbi. Ada namanya ibadatul lisan, ibadat lidah. Ada namanya ibadatul badan, ibadat badan. Dan terakhir, ibadatul mal, ibadat harta. Kita telah bahas 5 contoh ibadat hati. Ikhlas, sabar, tawakal, takut, dan lain-lain. Kita juga telah beri contoh tentang ibadat lisan, seperti umpamanya zikir, basmalah, isti'adzah, istighatsah. Semuanya itu ibadat lisan. Nah, pagi ini kita akan membahas 2 jenis ibadat yang terakhir, yaitu ibadat badan dan ibadat harta. Sekali lagi suka Ustaz ingatkan, bahwa ibadat bukan hanya sekedar salat, puasa, zakat, haji. Kita dah beri contoh. Bila ditinjau dari sudut hati, ibadat hati. Bila ditinjau dari sudut lidah, namanya ibadat lidah. Semuanya telah kita beri contoh.
Nah, berikut ini kita akan beri contoh beberapa ibadat badan. Dan selanjutnya kita ikuti dengan ibadat harta. Ibadat badan yang paling utama adalah salat. Adalah ibadat salat. Dia suka macam sarah tau. Sarah. Dia kena doktor cepat keluarkan baby. Dia sudah besar dah. Kamis tolong mute. Dia agak bulan dia lama. Cik Kamis tolong mute. Minta maaf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita baca sedikit sebagai mukaddimah. Al-ibadatul badaniyah. Ibadat badan ialah ibadat yang ditunaikan dengan anggota badan. Itu sebab namanya ibadat badan. Ibadat ini terdiri dari berbagai-bagai jenis. Dan yang paling utama daripada ibadat badan adalah ibadah salat. Karena di dalam ibadah salat ada bermacam-macam gerakan badan. Ada yang namanya qiyam, berdiri tegak. Ada yang namanya rukuk. Ada namanya i'tidal. Ada namanya sujud. Ada yang namanya duduk antara dua sujud, sujud lagi. Kemudian qiyam dan selanjutnya duduk. Semua itu pergerakan-pergerakan badan. Maka ia dinamakan atau dikategori ke dalam ibadatul badan. Demikian juga puasa, ibadat badan. Haji, umrah, badan kita mesti hadir di tanah suci. Yes. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita agar mendirikannya. Ini tengok penganjat dia buat komplain. Mendirikan ibadah salat seperti yang terdapat dalam beberapa ayat Al-Quran. Dan Allah Subhanahu wa taala memuji orang yang salat dengan khusyuk dan memelihara salat mereka sebagaimana Allah mengancam dengan kecelakaan ke atas orang-orang yang melalaikannya. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Ma'un. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fawailul lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun. Kecelakaanlah bagi orang-orang yang salat, yang lalai dari salatnya. Tentang ibadah salat secara detail, mungkin kita boleh dapati dalam pelajaran fiqh, al-fiqh. Kita sedang bercakap tentang akidah. Bila bercakap tentang akidah, yang paling utama adalah mentauhidkan Allah. Cara kita mentauhidkan Allah dalam beribadat. Lalu ibadat terbagi kepada 4 tadi. Salah satu daripada 4 ibadat itu namanya ibadat badan. Dan ibadat badan pula yang paling utama adalah ibadah salat. Tentang kehebatan dan kedudukan salat ini tidak dapat kita nafikan. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbeza dengan perintah-perintah Allah yang lain yang beliau terima melalui wahyu, melalui perantaraan malaikat Jibril, tapi salat tidak. Untuk menunjukkan betapa tingginya martabat ibadah salat. Ibadah salat perlu dijemput sendiri oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui peristiwa Isra dan Mi'raj. Yang kedua, salat dipanggil sebagai tiang agama. As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama.
Selanjutnya kata Nabi, siapa mendirikan salat berarti dia mendirikan agamanya, dan barang siapa yang meninggalkan salat berarti dia telah merobohkan agamanya. Kita tambah satu lagi bukti, salat sangat mustahak. Awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salah. Pembeza utama antara, pertama-tama yang akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti adalah tentang salat. Bila salatnya sempurna, amal-amal lain ikut sempurna. Bila salatnya tidak sempurna, amal-amal lain ikut serta tidak sempurna. Itu sebabnya dalam satu hadis disebut, al-farqu bainal muslim wal kafir tarkus salah. Wah, ini lagi menakutkan. Pembeza utama antara muslim dengan non-muslim adalah meninggalkan salat. Sehingga ada riwayat yang menyebut, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat dengan sengaja, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Walaupun para ulama berbeza pendapat tentang makna kafir meninggalkan salat, itu bab lain. Tapi tidak beri gambaran bahwa kedudukan salat luar biasa. Jadi bila ditanya ibadah salat itu termasuk ibadat apa Pak Ustaz? Kita namakan saja ibadat badan, tapi sebenarnya di dalamnya terdapat ibadat hati, sebab salat mesti niat, salat mesti ikhlas, salat mesti khusyuk. Juga terdapat di dalam ibadah salat, selain ibadat badan dan ibadat hati, juga ibadatul lisan. Kita mesti bertakbir dengan menyebut Allahu Akbar. Kita mesti membaca surat Al-Fatihah. Kita mesti berselawat ke atas Nabi. Kita mesti memberi salam. Semuanya itu kerja-kerja lidah. Allahu Akbar. Malah terdapat di dalamnya ibadat harta. Sebab salat tak akan diterima oleh Allah kalau kita tidak menutup aurat. Dan lain-lain. Okey. Pembahasan tentang ibadat badan ini pada umumnya kita tahu sekarang kita masuk ibadat harta. Ibadat harta ini juga tidak kurang pentingnya. Nanti kita akan buktikan. Di mana letaknya ibadat harta ini sangat penting Pak Ustaz? Allah berfirman pada ayat yang ke-10 daripada surat Al-Munafiqun, ayat 10. Bahawa yang paling dikesali, yang paling disayangi, atau yang paling disesali oleh orang yang sedang naza' sehingga mereka minta delay, ditangguhkan kematiannya. Bukan supaya mereka boleh haji, bukan supaya mereka boleh umrah, bukan supaya mereka boleh salat, bukan. Mereka minta delay kematian. Karena ingin bersedekah lagi. Allah berfirman pada ayat 10 Al-Munafiqun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi
laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Nafkahkanlah rezeki atau sebahagian rezeki yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepadamu. Infak. Sebelum kamu mati, nafkahkanlah harta atau segelintir dari harta yang Allah anugerahkan pada kamu sebelum kamu mati. Lalu Allah Subhanahu wa taala katakan, jangan sampai bila ajal dah tiba lalu kamu minta supaya dilambatkan kematian. Fa asaddaqa, disebut fa asaddaqa, supaya aku boleh bersedekah. Tidak disebut supaya aku boleh salat. Fa usalli, fa a'tamiru, supaya aku boleh umrah. Fa ahujj, supaya aku boleh haji. Fa asum, supaya aku boleh berpuasa. Tapi yang disebut oleh orang yang akan mati, minta kalau boleh dilambatkan kematiannya agar dia boleh bersedekah. Ini nak membuktikan bahawa semua jenis ibadat tadi, ibadat hati ke, ibadat badan ke, ibadat lisan ke, ibadat harta ke, semuanya sangat penting. Kita teruskan. Yang dimaksudkan dengan ibadat harta ialah mendekatkan diri kepada Allah melalui harta seperti zakat, sedekah, penyembelihan, nazar. Nah, sekarang kita bahas dulu ibadat zakat. Ustaz pernah sebut sebelum ini. Dalam kaedah ilmu tafsir, apabila sesuatu perintah itu mengiringi perintah yang penting, maka dia termasuk perintah yang penting. Ustaz buat contoh. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyuruh agar kita beribadat hanya kepada Allah, langsung Allah ikuti perintah beribadat hanya kepada Allah, diikuti dengan perintah berikutnya agar berbuat ihsan pada kedua ibu bapa. Ini memberi isyarat sebagaimana pentingnya kita mentauhidkan Allah, begitu jugalah betapa pentingnya kita berbuat baik, berbuat ihsan pada ibu bapa. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ridallah ala ridal walidain." Reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu kepadamu. Begitu juga sebagai contoh lain, Allah Subhanahu wa taala menyuruh Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon. Jadi dari satu sudut, dalam kita beribadat, jangan sampai lupa kita untuk memohon pada Allah. Sebab ibadat kita kepada Allah tak akan mampu kita lakukan kalau tidak mendapat pertolongan daripada Allah. Nah, lebih kurang macam itulah mengapa di dalam Al-Quran selalu digandengkan antara salat dengan zakat. Aqimus salah wa atuz zakah. Dirikan salat dan keluarkan zakat.
Salat memberi gambaran hubungan baik antara kita dengan Allah. Hablum minallah. Zakat pula memberi gambaran hubungan baik kita antara insan dengan insan yang lain. Kalau ibadat selalu disebut dengan hablum minallah, kalau muamalat dengan sesama manusia tergolong ke dalam hablum minan nas. Dua-dua ini perlu kita jalin. Sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quran, "Duribat alaihimuz zillah aynama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Akan ditimpakan ke atas mereka kehinaan, tak kira di mana mereka berada, kecuali mereka yang baik hubungannya dengan Allah dan mereka yang baik hubungan dengan sama insan. Maknanya menjalin hubungan baik dengan sama insan tidak kurang pentingnya sebagaimana kepentingan kita menjalin hubungan baik dengan Allah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran ancaman yang sangat berat kepada orang yang tidak mengeluarkan zakat. Kita baca ayat ini. Surat At-Taubah ayat 34 hingga 35. Walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah wa la yunfiqunaha fi sabilillah wabashshirhum bi'adzabin alim. Kita terjemahkan dulu ayat 34. Dan orang-orang yang menyimpan emas dan perak dan tidak menafkahkannya pada jalan Allah. Dia tidak keluarkan zakat, itu maksudnya. Disimpan saja kekayaan untuk diri sendiri. Lalu apa kata Allah? Beritahulah hai Muhammad kepada mereka bahwa mereka akan mendapat azab yang pedih. Na'udzubillah min dzalik. Allah menggunakan istilah sindiran. Sindiran yang sangat tajam. Fabashirhum. Makna asalnya, sampaikanlah kepada mereka yang enggan mengeluarkan zakat itu. Sampaikanlah berita gembira pada mereka bahwa untuk mereka azab yang pedih. Allah tak gunakan fa'akhbirhum. Khabarkan pada mereka, tak. Allah gunakan istilah fabashirhum, sampaikan berita gembira. Walaupun sebenarnya itu adalah gembira, berita yang paling menakutkan, tapi Allah gunakan, sampaikan pada mereka, hai Muhammad, berita gembira bahawa kelak setelah mati mereka akan diazab dengan azab yang pedih. Kemudian Allah explain lebih detail lagi tentang azab tersebut. Kita baca sambungan ayat. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Na'udzubillahi min dzalik. Apa kata Allah? Menyebut dengan detail azab bagi orang yang tidak mengeluarkan zakat. Pada hari dipanaskan emas perak itu dalam neraka. Emas perak yang mereka simpan itu akan dipanaskan dalam api neraka Jahannam. Lalu dibakar dengannya dahi mereka. Macam disetrika. Ditenyeh.
emas dan perak yang telah panas itu ke dahi mereka, lambung mereka, perut mereka, punggung mereka, belakang mereka. Bukan hanya itu, lalu dikatakan kepada mereka, inilah harta bendamu yang kamu simpan untuk dirimu sendiri dulu di dunia. Ini dia balasannya. Rasakan olehmu. Rasakanlah sekarang akibat dari apa yang kamu simpan itu. Yang kamu tidak keluarkan zakat. Yes. Itu sekedar contoh. Contoh apa? Ibadat harta. Ini kita tidak belajar ilmu fiqh ya. Berapa peratus kepada siapa yang layak terima zakat itu pembahasan fiqh. Kalau zakat itu adalah nafkah wajib, termasuk juga ibadat harta sedekah sunat. Bantu orang susah, bantu umat Islam di luar negara seperti Palestin, Syria. Boleh dari zakat, boleh juga secara volunteer bersedekah. Ini yang kita sebutkan tadi. Dari satu sudut, sedekah adalah sesuatu yang sangat menolong kita di akhirat nanti. Apa buktinya, Pak Ustaz? Buktinya apabila kita tidak mati. Masalah sedekah yang kita ingat ketika itu. Apa sebabnya? Di antara sebabnya, Ustaz tidak sebut di sini. Nabi SAW pernah bersabda, Yaqulun nasu mali, mali, mali. Manusia selalu mengatakan ini hartaku, itu hartaku. Sebenarnya harta mereka 3 saja. Harta kita ini 3 saja. Apa yang kamu makan, habis, itu hartamu. Itu milikmu, karena kamu yang makan. Apa yang kamu makan, itu milikmu. Yang kedua, apa yang kamu pakai, hingga lusuh. Pertama, apa yang kamu makan, minum. Yang kedua, apa yang kamu pakai. Nah, yang ketiga juga adalah hartamu. Apa yang kamu sedekahkan. Bukankah sedekah itu, Pak Ustaz, kita keluarkan harta kita, akhirnya milik orang lain. Mengapa dikatakan harta sedekah itu harta kita? Maksud Nabi, seberapa yang kamu sedekahkan itu dengan penuh ikhlas, kamu layak di akhirat untuk mendapat ganjarannya, pahalanya. Yes, itu dia. Itu yang dikenang oleh orang yang sedang sakaratul maut. Mereka tidak lagi ingin makan minum. Mereka juga tidak menginginkan memakai pakaian yang indah-indah, yang mahal-mahal. No. Tapi mereka sangat menyesal karena tidak bersedekah. Sebab mereka tahu sedekah itu akan jadi milik mereka. Memang pada zahirnya nampak keluarkan duit 10 ringgit, 50 ringgit, 100 ringgit jadi milik orang lain. Tapi dalam kacamata agama, itu sebenarnya milik kita yang sebenar-benarnya.
Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah. Apa kata Nabi? As-sadaqatu burhanun. Sedekah itu adalah bukti. Mengapa Pak Ustaz sedekah dikatakan bukti? Imam An-Nawawi menjelaskan dalam syarah Sahih Muslim. Juga terdapat di dalam kitab himpunan yang beliau himpun, Imam An-Nawawi, yaitu 40 hadis pilihan. Juga disebut makna sedekah itu bukti, kata beliau, bahwa sedekah itu bukti awak ada iman. Bukti awak ada iman. Betul tak menurut keyakinan kita? Sedekah itu kelak akan kita perolehi ganjarannya yang luar biasa di akhirat nanti. Oleh sebab itu, orang yang madiyah ini materialis, kalau duit 100 ringgit, sedekahkan 10 ringgit, yang dia nampak berkurang duitnya. Tapi bila orang yang beriman memandang sedekahnya, justru hartanya menjadi bertambah. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala akan beri ganjaran sedekah luar biasa, lipat gandanya. Nah, itu sebab sedekah dikatakan bukti. As-sadaqatu burhanun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedekah yang kita keluarkan dari satu sudut, dia disebut juga sebagai pinjaman. Pinjaman. Mengapa sedekah dikatakan pinjaman? Kita baca dulu ayat Al-Baqarah 245 Al-Baqarah. Apa kata Allah? Apa firman Allah? Man dzal ladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan katsira. Siapakah yang mahu memberi pinjaman kepada Allah? Pinjaman yang baik. Maka Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya dengan lipat ganda yang banyak. Rupanya, bila kita bersedekah kepada seseorang yang susah, maknanya sama dengan kita memberi pinjaman kepada Allah. Jangan salah arti ya. Oh, kalau begitu Allah merasa perlu meminjam dari kita ke? Kan? Itu sebabnya terjemah Quran ada harfiah, literal translation. Melalui terjemah harfiah, direct translation, tak boleh kita ambil hukum. Cara mengambil hukum mesti melalui terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah ni, itu yang dipanggil dengan tafsir. Tafsirnya, memberi pinjaman kepada Allah. Tafsirnya, kita melakukan sedekah, zakat, termasuk ibadat badan. Pagi-pagi kita ke masjid untuk salat subuh berjamaah. Semua itu mengandung kita telah memberi pinjaman kepada Allah. Dan penggunaan kata pinjaman bukan memberi, dia membawa makna.
Apa yang kita pinjam pada Allah itu tetap milik kita. Bukan kita beri. Apa dia milik kita yang kita layak terima daripada Allah? Ganjarannya daripada Allah. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim. Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, tak ubahnya seperti satu biji, yang daripada satu benih itu tumbuh 7 cabang. Setiap cabangnya pula 100 biji. Setiap biji itu pula dari 100 tu setiap biji cabang 7 lagi. Masya Allah. Ini yang namanya multi level, berganda-ganda yang bakal kita terima dari Allah bila kita bersedekah. Ini yang maksud Nabi. Hartamu 3 saja. Apa yang kamu makan, apa yang kamu pakai, dan apa yang kamu sedekahkan. Dan memandang sedekah itu sebagai pinjaman, bukti, hanya dapat dilihat oleh orang yang beriman saja. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Di sinilah betapa perlunya kita belajar akidah. Akidah yang paling utama adalah iman kepada yang gaib. Bukan hanya beriman kepada Allah yang maha gaib. Beriman terhadap janji-janji Allah. Itu juga termasuk iman pada yang gaib. Itu sebabnya syarat pertama orang yang bertakwa disebut oleh Allah jolong-jolong kali. Pertama kali Allah sebut ciri-ciri orang yang bertakwa pada ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka beriman kepada yang gaib. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan contoh ibadat harta yang ketiga, yaitu nazar. Pada asalnya ia bukan suatu amalan yang wajib dikerjakan. Semua kita tahu, nazar sesuatu yang pada asalnya tidak wajib. Tetapi setelah kita niatkan, setelah apa yang kita hajat itu Allah kabulkan, maka dia jadi wajib. Terhadap anak yang sudah sebulan terlantar, ayah atau ibu sudah 6 bulan koma, lalu si anak bernazar, ya Allah, andai kata ayahku atau ibuku sihat kembali, dapat bercakap sebagaimana sedia kala, aku bernazar akan bantu pembinaan masjid tersebut 1,000 ringgit. 1,000 ringgit. Lalu ditakdirkan Allah sembuh sehingga dapat bercakap seperti biasa. Nah, ketika itu yang bernazar jadi wajib yang 1,000 itu. Yang pada asalnya tidak wajib. Itu makna nazar. Dia ada kaitannya dengan harta. Walaupun nazarnya, bila anak saya lulus dengan cemerlang, saya nanti akan letakkan
jamu jemaah salat Jumat dengan 200 bungkus nasi lemak atau 3 sisir pisang. Semuanya itu harta. Itu sebabnya dinamakan nazar itu termasuk ibadat harta. Tapi dengan syarat tentunya. Nazar tersebut tidak ada unsur dosa di dalamnya. Atau sesuatu yang kita tidak miliki. Jangan bernazar sesuatu yang kita tidak mampu. Nazar tersebut boleh dibatalkan. Apalagi ada unsur maksiat. Umpamanya kita sangat marah dengan uncle atau auntie kita yang telah memperlakukan mak yang kita sayangi. Mak kita selalu saja dibuli oleh uncle atau auntie. Lalu si anak yang tidak selesa dengan sikap uncle dan auntie itu bernazar. Ya Allah, kalau interview yang saya baru ikuti untuk dapat kerja yang baik dan gaji lumayan kabul, Engkau luluskan ya Allah sehingga aku dapat kerja, aku berjanji, aku bernazar, aku tidak akan bercakap dan tidak akan naik lagi rumah uncle dan auntie yang suka membuli ibuku. Yang itu tu tak boleh dilaksanakan nazar itu. Sebab dia ada unsur maksiat. Atau bernazar sesuatu yang kita tidak miliki. Ya Allah, apabila ibuku yang sudah 3 bulan koma itu sembuh sebagaimana sedia kala, saya akan bina di kampung saya masjid megah seperti masjid negeri Selangor. Masjid negeri Selangor itu domnya saja 8 juta. Nah, dia yang bernazar ni masih lagi tinggal di rumah setinggan. Ternyata akhirnya makbul doanya. Ibunya dapat bercakap sihat seperti biasa. Nah, dia terfikir macam mana dengan nazarku? Aku tak mampu. Nah, dalam agama solusinya, jalan keluarnya, jangan bimbang. Tak payah. Diteruskan. Cuma awak mesti bayar kafarat. Kafarat maknanya denda. Sama ada beri makan fakir miskin 10 orang, atau memberi mereka pakaian untuk 10 orang, atau cukup berpuasa 3 hari. Ini yang dipanggil dengan kafarat sumpah. Boleh juga digunakan sempena nazar yang tak dapat dilaksanakan. Setelah dilaksanakan itu, pilih satu di antaranya. Jangan fikir lagi. Dan kita tidak dosa. Sekedar hendak buat contoh bahwa nazar itu termasuk ke dalam ibadat harta. Yes. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. La wafa'a li nazarin
fi maksiyah wala fi ma la yamliku benu Adam. Tidak wajib ditunaikan bagi sesuatu nazar, tidak wajib yang mengandung maksiat. Seperti tadi. Umpamanya buat pertandingan badminton atau bola sepak, bola kaki atau bola takraw. Saya bernazar bila kita menang dalam pertandingan tersebut, saya akan traktir, saya akan belanjakan awak untuk minum arak sampai mabuk. Itu mengandung maksiat. Tak boleh dilaksanakan. Cuma perlu bayar niat. Salah satu dari yang tadi. Atau tidak pula terhadap perkara yang tidak dimiliki oleh manusia. Dia tak punya apa-apa untuk menunaikan. Dia cukup bayar kafarat. Ini dikuatkan lagi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya yang lain. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man nazara yuti' Allah falyuti'hu wa man nazara ay ya'si Allah fala ya'si. Siapa yang bernazar untuk mentaati Allah, maka hendaklah dia mentaati Allah. Umpamanya bersedekah, memberi makan seseorang, itu semuanya baik-baik belaka. Dan apabila dia bernazar berbuat maksiat, jangan dia lakukan maksiat itu. Semakin jelas kedudukan nazar. Satu lagi kisah yang menarik dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz terjemahkan saja muka surat 133 tentang satu orang yang telah bernazar. Apabila hajatnya makbul. Ya Rasulullah, saya telah bernazar. Apabila hajat saya sudah makbul, saya bernazar untuk menyembelih seekor onta di Bawanah. Bawanah ini satu pekan yang berada di selatan kota Mekah. Begitu nazarnya, menyembelih seekor onta. Disebut pula tempatnya di Bawanah. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya, kau ingin menunaikan nazarmu dengan menyembelih onta di Bawanah? Aku ingin tanya, apakah di Bawanah itu tempat yang selalu menjadi kunjungan tetap secara bermusim? Karena dianggap tempat itu ada keistimewaannya, ada keramatnya. Yang di zaman jahiliyah dulu, banyak orang datang ke sana. Apakah di Bawanah itu ada berhala-berhala yang disembah oleh orang-orang Arab jahiliyah? Apakah di Bawanah itu tempat yang kamu akan sembelihkan onta nazarmu itu? Dulunya ada keramaian daripada keramaian jahiliyah. Kedua-dua pertanyaan Nabi. Di Bawanah itu tempat kamu bercadang akan sembelihkan onta nazarmu. Ada berhala tak? Jawab sahabat, tidak ada ya Rasul.
Nabi susuli. Apakah di sana dianggap oleh orang-orang Arab jahiliyah dulu ada tempat-tempat istimewa sakti sehingga mereka ramai-ramai berkunjung secara bermusim di tempat itu? Tidak ada ya Nabi. Tidak ada ya Rasulullah. Setelah mendengar dua jawaban soalan Nabi, tidak ada. Lalu Nabi pun bersabda, Fa'aufi nadrik, fa'aufi nazrak, fa'aufi binadrik. Apa kata Nabi? Laksanakanlah nazarmu di sana. Laksanakanlah nazarmu di sana. Ini memberi makna secara tersirat. Jika di sana ada berhala yang menjadi sembahan orang-orang Arab jahiliyah, kalau ada, atau tempat itu bawana menjadi tumpuan kunjungan orang-orang tertentu untuk mendapat sesuatu atau keberkatan, jika jawabnya ada ya Rasulullah, ada ya Rasulullah, pasti Nabi akan larang. Tetapi setelah clear, di sana tidak ada berhala, di sana tidak ada anggapan tempat itu mengandung sakti, baru Nabi bolehkan bayar nazar di sana. Sebabnya kalau kita kiaskan dengan apa yang terjadi pada hari ini, banyak orang nazar bawa pulut kuning pergi ke kubur-kubur keramat tertentu. Kalau di Malaysia ni seperti dulunya di Pulau Besar, setengah-setengah orang pergi ke kubur Habib Noor di Singapura untuk bayar nazar. Setengah-setengah orang pergi ke Indonesia bayar nazarnya sambil pergi ke kuburan Wali Songo, Wali Sembilan, karena beranggapan doa berdekatan dengan kubur-kubur wali-wali tersebut lebih makbul. Tak boleh dilaksanakan. Tak boleh dilaksanakan. Itu maksudnya dengan mengambil kisah tadi. Nah, contoh yang terakhir untuk pelajaran kita pada hari ini, contoh terakhir, yaitu sembelihan. Hadirin dan hadirat, jangan anggap sembelihan ini bukan ibadat. Apalagi sembelihan itu ada kaitannya dengan dam haji. Sempena umpamanya ambil haji tamattu' atau melanggar larangan-larangan ihram yang besar-besar, mesti menyembelih kambing ke onta ke atau kerbau, termasuk ibadat. Termasuk juga penyembelihan untuk tujuan akikah dan lain-lain. Semua bentuk penyembelihan ada nilai ibadat di dalamnya. Di antara contoh, ketika kita menyembelih, betul tak kita mesti baca bismillah? Walaupun hukumnya sunat, kata para ulama. Tapi yang jelas, jangan sembelihan itu karena sesuatu. Maksudnya, menyembelih lembu ke, kambing ke,
dengan tujuan untuk keselamatan kampung dari gangguan makhluk-makhluk halus. Orang-orang dulu selalu menggunakan istilah membela kampung, protek kampung, melindungi kampung dari gangguan syaitan, jin. Malah sampai kepala kambing itu digantung pada pokok. Kononnya itu sebagai suatu persembahan untuk jin-jin, syaitan-syaitan, supaya kampung jadi aman. Nah, penyembelihan semacam itu ada unsur syirik. Apa sebab? Sebab penyembelihan termasuk ke dalam ibadat. Dan ibadat syaratnya mesti karena Allah. Itu sebabnya kita apabila menyembelih, kita baca Bismillah, Allahu Akbar. Dengan syarat-syarat tertentu. Mesti potong 2 urat pada leher. Mesti terpotong. Dan motif kita menyembelih itu adalah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Seperti contoh-contoh yang kita sebutkan tadi. Walaupun tujuannya untuk dimakan, memanglah untuk dimakan. Namun demikian penyembelihan itu mesti atas nama Allah. Oleh sebab itu di zaman jahiliyah, mereka sebut nama-nama berhala ketika menyembelih. Dalam pandangan Islam, hukumnya syirik perbuatan tersebut dan daging tersebut haram dimakan. Karena ia sudah dianggap sebagai bangkai. Itu penjelasan tentang sembelihan. Itu sebabnya Allah SWT berfirman dalam Al-Quran sungguh banyak tentang penyembelihan ini. Antara lain, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakan, hai Muhammad, sesungguhnya salatku dan sembelihanku. Ada yang menerjemahkan wa nusuki itu sembelihanku. Sesungguhnya salatku, sembelihanku, hidupku, matiku adalah semata-mata karena Allah, Tuhan sekalian alam. Itu sebabnya dalam surah yang paling pendek, surat Al-Kawthar, Inna a'tainakal kawthar, sesungguhnya kami telah berikan kepada engkau nikmat yang banyak. Lalu apa kata Allah? Fasalli li rabbika wanhar. Oleh sebab itu dirikanlah salat semata-mata untuk Tuhanmu, wanhar, dan sembelihan juga mesti semata-mata karena Tuhanmu. Tak boleh sembelihan karena yang lain, tak boleh. Mesti karena Allah. Nabi Muhammad SAW pernah memberi amaran keras kepada para sahabat. Apa kata Nabi? Ada 3 golongan yang Allah laknat dan kutuk mereka. La'anallahu man dzabaha li ghairillah. Allah melaknat orang yang menyembelih dengan menyebut nama selain Allah. Allah laknat. Allah laknat seseorang yang melaknat mak bapaknya. Dan yang ketiga, Allah melaknat orang yang merubah batas tanahnya. Diambilnya tanah orang lain. Ketiga-tiga golongan ini dilaknat. Makna laknat dalam bahasa Arab, Allah jauhkan daripada kasih sayang Allah. Na'udzubillah min dzalik. Pak Ustaz mungkin timbul tanya, mana ada anak
yang melaknat atau mengutuk bapa maknya sendiri? Coba dengar jawaban Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah, mana ada anak yang melaknat mengutuk mak bapaknya sendiri? Mengapa pula mereka layak dilaknat oleh Allah?" Kata Nabi, "Jika kamu melaknat mak bapak seseorang, lalu orang yang mak bapaknya kamu laknat, balas mak bapakmu juga begini begitu, dilaknat, hukumnya sama dengan kamu melaknat mak bapakmu sendiri. Walaupun yang mengeluarkan laknat itu orang yang kau laknat mak bapaknya. Sebab kamu penyebab mak bapakmu dilaknat. Itu sebabnya perbuatan tersebut termasuk ke dalam kamu melaknat mak bapakmu sendiri." Nah, satu di antaranya yang dilaknat, dijauhkan dari rahmat Allah bila kita menyembelih dengan menyebut nama selain Allah. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan dengan mengetahui pembahagian ibadat di atas, ini kesimpulannya. Mudah-mudahan dengan mengetahui makna ibadat di atas. Ibadat apa tadi? Ibadat hati, ibadat lidah, ibadat badan, ibadat harta. Malah kita pernah sebut, setengah ulama menambah satu lagi, yaitu ibadat gabungan badan dan harta, yaitu haji dan umrah. Mudah-mudahan dengan penyampaian yang sederhana seperti ini, membuat kita pada masa hadapan akan lebih berhati-hati dalam bab ibadat ini. Sekali lagi, Ustaz ingin tekankan, ibadat bukan amalan ritual yang biasa kita sebut ibadat, salat, puasa, zakat, haji, umrah. No. Ibadat sungguh luas, yang kesemuanya itu mesti kita tujukan hanya untuk Allah Azza wa Jalla. Kita sambung lagi insya-Allah pada minggu hadapan, yaitu tentang syahadat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita anggap dah selesai tentang asyhadu an la ilaha illallah sebanyak 14 siri, tentang rukunnya, tentang syaratnya dan lain-lain. Next week, kalau panjang umur, insya-Allah kita akan teruskan dengan apa makna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa syaratnya, Pak Ustaz? Jangan lupa minggu hadapan, insya-Allah. Berikut kita akhiri dengan doa. Ya Tuan Najmi. Sila Ustaz. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu ya Allah kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami telah menamatkan 14 siri dari pelajaran 2 kalimah syahadat. Amin. Dan terakhir sekali, kami baru tahu bahawa ibadat kepadamu bukan hanya ibadat badan seperti salat, puasa dan lain-lain, tetapi juga ada namanya ibadat hati. Ada juga ibadat harta.
ada juga ibadat lisan. Oleh sebab itu kami mohon ya Allah, barangkali kami dulu telah terlanjur melakukan syirik karena dangkalnya kami dalam memahami makna ibadat yang sebenarnya. Kami mohon ampun ya Allah, andai kata pada masa-masa silam kami telah melakukan umpamanya syirkul mahabbah, syirik cinta. Cinta kami kepada yang lain-lain. Begitu juga memohon pertolongan kepada selain Engkau. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, terutama dosa-dosa syirik dalam ibadat. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.